Muvea wa Uiiti niwaweta kana wina Muvango wa kuolanga Ikw'U Sya syana ila syasyawa kuma miongo na kamwe kwa kila syana ngili imwe ila syasyawa si thayu nginya syana ikumi na ile kwa syana ngili imwe tuivikiia mwakani wa ngili na miongo itatu. Ainena cha thini cha kukitana na Ikw'U ula wiskanie ta World Premature Day kila chatwa igwa County ya Makueni. Director munene Muvea wa Uiiti Dr. Patrick Amoth niwaweta kana Ikw'U Sya syana nini iende kwithiwa ne muisi munene va Kenya te Muvea u nwende kwikia mawalanio kukitana nasio. Caleb Chalo nukuelezea. Kuyana na livoti kuma Muvea wa Uiiti wa nthi yonthe kana World Health Organization kwisila livoti lea so mwane Director General Muvea wa Uiiti Dr. Patrick Amoth kavindani ka chathi cha muthenya wa nthi yonthe kulilikana syana ila syasyawa itembikeiwe vinda chathi kila chatwaiwa Makueni sivitalini wa Mother and Child ni kana kati wa syana ngili imwe ila syasyawa miongo na thantatu ni kusa itanamba kuvikiia kuwa mwai umwe na ni utalo we yulu muno wa syaniwa na utalo wa syana ili kusa nthini wa ilungu yi Kenya yonthe. Makueni is one way so that we can be able to change this statistics. Dr. Amoth no wasya kanata serikali wa kati makwatiania na serikali wa kaunti nimekite muvango wa kuthesya utalo wa Ikw'U Sya syana ithi na vala wenda serikali sya kaunti sikithia kana ni syailya masivitali na muno kula syana nini ila syasyawa itavikiia vinda isuviawa. The UN Child Mortality Report of 2019 highlights that a child's first 28 days of life is the most vulnerable time of child survival. Newborns, especially those born preterm, face the highest risk of dying in their first month of life, with the current average global neonatal mortality rate of 18 per 1,000 live births. Gavana wa kaunti ino Mutula Kilonzo Junior nake akinena chathini kini wa kule serikali wakati kwisila Muvea uyu wa Uiiti matethesya mathoa ma mitambo ya Uiiti na muno makuvikithia syana ila syasyawa itembikeiu evinda ya kusyawa. Wakati nikiwa senator wenyu nimebahatika kuipata equipment hospitali mbili, Kilongo na Mboni, and very simple things kama mashini ya kuosha nguo, kale kama mashini ka kuweka mtoto mahali kuna baridi, mahali kuna kama Mboni ambapo baridi ni nyingi kila siku. Dr. Amoth, ukifika Nairobi tafadhali tuanze na kupunguza bei ya mashini hizo, number one, because for 3.5 million shillings we got about 1, 2, 3, 4 very few equipment because they are very expensive. Caleb Chalo, Mutango TV, vilingi wa Mauvo, kaunti ya Makueni.